Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimushaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi noqa qankunata mañariykichisman chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun iskay takiy runasta uj sapa runa uj t'ojpa 1.70 nisqa, sapa runataj karisan Yarid nisqa. Paykuna takiwasun qampi yuyaspa o qampi t'ukuspa chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis niyman kay takiy runas kashanku kay Bolivia suyumanta chayraykus mañariyman runa masisniyta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta imapaj pichus tinkonqa kay videowan chay chaskis churamonqanku chayta ñawirispa yachanqanku pichus kay takiy runas chayman jinataj astawan mask'aranqanku takiyninkuta uyarinankupaj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a un grupo y a un solitario, se puede decir, que es Yarid y el grupo es 1.70, ¿no? Estos artistas nos van a interpretar la canción Pensando en vos, en quechua, Qampi yuyaspa, Qampi t'ukuspa. Hay muchas otras formas también de decir pensando en ti en quechua, pero esas dos formas les dejo a ustedes para que vayan aprendiendo. Esta canción vamos a escuchar a petición de la suscriptora Ivania Velázquez. Por ella vamos a escuchar y ver estos artistas y al mismo tiempo decirles que estos artistas son de Bolivia, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de estos artistas en la caja de comentarios para aquella gente que coincida con este vídeo pueda tener información y así también buscar más música o más canciones de estos artistas. Como siempre, lo que yo piense o sienta con respecto a esta canción, comentaré y así también ustedes comenten, porque también reaccionan ustedes, no solamente yo. Así es que es importante que ustedes comenten. Qankunapis uyarispa yuya t'ukurispa niyman imachus rich'arisonqachis kay taki chayman hina qhelqarimuychis llaqta masis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta, Yumbrel. Pensando en vos, 1.70 Yarid. Producciones Yumbrel, ¿no? Ya no me mientas otra vez, ya no creo en ti. La misma excusa me la sé, ya me la aprendí. Y es que tu cora no sabe nada, nada, nada sobre amor. Todas tus lágrimas fueron vanas. Y aunque estoy pensando en vos, ya no siento amor. Yo ya no me muero por besarte. Quiero de mi corazón borrarte. Y aunque estoy pensando en vos, ya no siento amor. Yo ya no me muero por besarte. Quiero de mi corazón borrarte. Y aunque estoy pensando, te dediqué canciones y eso me jode. Me recuerdan a ti. Con el A ver, ¿qué podemos pensar de esta canción? Es muy movidita, muy alegre, para empezar ya sabemos eso, las canciones que 1.70 y Yarid normalmente sus canciones son muy alegres. Pero al mismo tiempo está hablando de un tema, uf, ¿cómo se puede decir? Muy complicado, que es el amor. Dice, y tú no sabes qué es el amor. En cierta forma nadie sabemos de cómo es el amor. El amor podemos sentir unos minutos, podemos expresar unos segundos. Y eso nos hace feliz. Pero al mismo tiempo decir, ¿ustedes qué prefieren? ¿Actos o palabras? Sí, es verdad que a las mujeres nos gusta escuchar las palabras de amor, de halago, tanto creo que los hombres también. Pero a la hora de la verdad, ¿qué es lo que les gusta? Hechos, ¿verdad? Entonces, para saber que una persona les ama, tienen que ver sus actos, de cómo se comporta con ustedes, qué es lo que hace. Porque muchas personas dicen, te amo, te amo, te quiero, pero a la hora de la verdad no hay nada, porque no coinciden sus palabras con sus actos. Entonces, yo les pongo, mejor dicho, yo les pido a ustedes que piensen qué es para ustedes el amor. Porque esta canción es una expresión quizás de muchas personas de la forma que piensan. Y es por eso que los artistas normalmente cantan. ¿Para qué? Porque normalmente repetimos lo mismo. Quizás es hora de analizar de qué forma podemos hacer feliz a una persona. No es que seamos sus sirvientes, a ver si me explico. No es que nosotros estemos diciendo, a ver, ¿qué te gusta? Y si yo lo hago. No, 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 no. Uno tiene que ser feliz con esa persona aceptando sus defectos y sus virtudes, porque no estamos yendo a enseñar, a educar a esa persona, porque ya son mayores, ya son grandes. Porque si fuésemos ir a educar de cómo nos tienen que amar, cómo tienen que portarse, yo creo que no estamos para criar a niños, estamos para hablar, comunicarnos y tratar de entendernos, ¿no? Eso es lo que yo pienso. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Llajta masis, ima niyman kay hina takiymanta? Qankuna yachankichis kay munakuy ancha ch'ampayuq. Mana pi yachanchu imaynatachus munakuna chayta. Mana. Ni noqa, ni qankuna, ni pi. Noqa niyman t'ukurispa, pichus uj runa niyman, qankunaman hamunman nisunki munakuyki. Qantaq uyarispa, ay munakuwan nispa. Qanqa qhawarinayki tiyan imatachus ruwasqanta. Chanta nisunkiman munakuyki nispa. Wakinkunas munakuyki, munakuyki nitaq ruwasqan sumaqchu, millay. Wakin runasqa arí noqa munakuyki tantakunkichis, sawarakunkichis, chay runata qhella. Payqa nin munakuyki, munakuyki nitaq llank'amunchu. Qankuna qhawarinaykichis tiyan imatachus ruwasan, chayman hina ichapis rimarisqanwan kikin kanan tiyan. Chantapis noqa nini, kay takiy runas takimunku ichapis noqanchis t'ukurinapaq, tapurikunanchispaq, imaynatachus munanchis munakunanchista runas, warmis, qharis, qankunamanta. Chayman hina noqa niyman, mana noqanchis mañanchismanchu uj runata, hina munakunawayki tiyan nispa, mana, qankuna niraj sawarakusaspa, niraj tantakusaspa, yachanaykichis tiyan, llank'adorchus, llullachus, suwachus, tukuy chayta yachanaykichis. Qankuna yachankichis chaywan chaytaqa sawarakunkichis, manaña niykichismanchu, qan hina suwa kanki, qan qhella kanki, saqerakuna, t'akarakuna nispa, mana. Ichapis runa nisunkiman, qan yacharqankiqa imaynachus kasqayqa, yacharqanki, hina yachaspa noqawan sawarakunki nispa. Chayraykus noqa niykichis t'ukuriychis nispa. Kunan mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canal, chay chhika videos karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichista. Chayman hinataq mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni kusirikuna kay takiy uyarispa. Sin risita de tus stories, sí que sabes mentir. Mientras matas, ya no quiero amar más. Toda tu mentira en el pasado se quedó. Y ahora quiere amar más, ya no da pa' dar más. Ya no es el momento, ahora todo se murió. Y es que nada, nada, todas tus mentiras no te creo nada. Dijo que me amaba, pero me engañaba. Parecía un ángel, pero era una diabla. Y es que tu corazón no sabe nada, nada. Qué complicado es, ¿eh? Más complicado es cuando hay de por medio el alcohol, como dice aquí en la canción, quiere a una, quiere a la otra. También yo pienso que las mujeres también hacen lo mismo. Entonces yo creo que tienen que hablar claramente qué tipo de relación quieren tener, si quieren una seria o solamente de una noche o no sé, pero hay que hablar. Pero al mismo tiempo decir, expresarte cómo son ustedes, no simplemente mostrar el cascarón, como se dice, lo bonito y lo feo esconderlo, no. Es mejor desnudarse, no me estoy diciendo quitarse la ropa, desnudarse es decir quiénes son realmente, si les gusta estudiar, por ejemplo, si les gusta un deporte, si les gusta tener proyectos para futuro, si les gustaría tener hijos y tantas cosas, si son mentirosos y tantas cosas decir de verdad. ¿M? Y así la otra persona diría, esta persona me conviene o esta persona no me conviene. También la otra persona tiene que decir de cómo es, ¿no? Así para decidir, para después decir, soy yo, así me has elegido y así me tienes que querer, entre comillas, porque tampoco podemos aguantar, ¿no? Así es que yo, ¿qué puedo decir? La canción lo dice todo, solamente son mis opiniones y ustedes también opinen. También mencionen de qué parte de este mundo me están viendo y así sugieran a sus artistas de sus países para ir conociendo y también la gente vaya conociendo a sus artistas. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Sut'illa nimuni qankuna. Paykuna nin, noqa munakuni payta, haqayta, tukuyta ninman, tukuy warmista imarayku paykuna uqyanku alkulata chaywanqa machaykuytawan tukuy warmis munankuman. Qharis, chanta warmis kikillantaq, mana qharillachu. Chayman hina noqa nini qankuna ichapis qhichkunkichisman p'achaykichista hinata ninaykichis tiyan runata imachus kasqaykichista. Chayman hina ichapis runa ninman, ah, mana kay suwa kasqa, kay llulla kasqa, mana kaywan kasaraymanchu, no waqta mask'akuyman ninman, Kikillantaq qankuna ninaykichis tiyan imatachus munankichis, imatachus ruway munankichis kay hamuq pachapi, yachaywasiman rinkichischu o manachu yachaywasiman munankichischu riyta. Tukuy chayta nispaqa ichapis runa ari kaywan noqa tantakuyman ninman, ichapis ninman mana kaywan tantakuymanchu nispa, Chayraykus noqa qankuna sut'illa niychis, chantapis kay takiy sut'illa takirimusan qankuna uyariychis. Chantapis nimuychis ima llaqtamanta, ima huch'uy llaqtamanta qhawamusawankichis, chayman mañarimuychis takiy runaykichista, chayman hina riqsisunchis. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa kay video, Es que tu cora no sabe nada, nada, nada sobre amor. Todas tus lágrimas fueron vanas. Y aunque estoy pensando en vos, ya no siento amor. Yo ya no me muero por besarte. Quiero de mi corazón borrarte. Y aunque esté pensando en vos, ya no siento amor. Yo ya no me muero por besarte. Quiero de mi corazón borrarte. Cámara, acción, cumbia. Ella no quiere rosa, quiere que una cumbia peligrosa. P-O-L-I, de Bolivia para el mundo. La cumbia peligrosa. 1.70, yeah, yeah. Pelo Yarit, Jimmy. A ver, ustedes, hombres y mujeres, ¿qué están buscando? Algo bueno, seguro, temporal, de horas, de una noche, no lo sé. Lo importante es decir la verdad para evitarse muchos, muchos problemas, porque los actos del presente son las consecuencias del futuro. También quiero pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin para que ustedes me puedan ayudar. Levanten su manito, den me gusta, comenten, compartan. También voy a dejar el link del canal de 1.70 para que ustedes vayan y visiten ese canal. Ya de, ah, no, suscríbanse, comenten, compartan. Así vamos a seguir apoyando también como al canal de Yarit. También les dejo el link de PayPal si ustedes quieren hacer sus donaciones para que ustedes me apoyen. ¿Eh? Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Imata niyman? Ancha sumaq kay cumbia karisan. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista videos qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Chantapis munani nispa qomuychis. Qhelqakamuychis, chaskis churamuychis churana chaskisman. Chaymanqa yanapawankichis hinallatataj saqesaq q'aytuta hina kay canalninman kay 1.70 Yarin nisqamanta qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq qhelqarimunaykichis chaskita hina apachinaykichispaq tukuy raya laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Kay kamalla allin pachi waj videopi tinkusun.